Passa. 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 Takmörk. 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 Blör. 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 Tilne. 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 Rista. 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 Heimsálfu. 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 Temja. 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 Gjöf. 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 Einstakt. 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 Bros. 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 Passa. Passa. Takmörk. Takmörk. Blör. Blör. Tilni. Tilni. Hrista. Hrista. Heimsálfu. Heimsálfu. Temja. Temja. Gjöf. Gjöf. Einstakt. Einstakt. Bros. Bros. Renna. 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 Máttur. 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 Vilt. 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 Áfram. Áfram. Áfram.
Áfram. Neikvætt. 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 Kurteis. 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 Þekki. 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 Alvarlegt. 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 Kröku. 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 Orka. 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 Renna. Renna. Máttur. Máttur. Vilt. Vilt. Áfram. Áfram. Neikvætt. Neikvætt. Kurteis. Kurteis. Þekki. Þekki. Alvarlegt. Alvarlegt. Kröku. Kröku. Orka. Orka. Meða. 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 Myrkur. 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 Gestgjafi. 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 Samstarfsaðili. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Kynlíf. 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 Virðast. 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 Álfur. Álfur.
Álfur. Álfur. Nema. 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 Fjórðungur. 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 Meiða. Meiða. Myrkur. Myrkur. Gestgjafi. Gestgjafi. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Safna saman. Safna saman. Kynlíf. Kynlíf. Virðast. Virðast. Álfur. Álfur. Nema. Nema. Fjórðungur. Fjórðungur. Leiðangur. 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 Líka. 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 Ferðamaður. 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 Syngja. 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 Búnaður. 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 Leikskóli. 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 Regla. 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 Guðrækni. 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 Málmur. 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 Vinna. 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 Leiðangur. Leiðangur. Líka. Líka. Ferðamaður.
Ferðamaður. Syngja. Syngja. Búnaður. Búnaður. Leikskóli. Leikskóli. Regla. Regla. Guðrækni. Guðrækni. Málmur. Málmur. Vinna. Vinna. Heimsækja. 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 Stormur. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Blása. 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 Framleiðandi. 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 Punt. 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 Aðskilnaður. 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 Professor. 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 Vísindaleg. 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 Heimsækja. Heimsækja. Stormur. Stormur. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Blása. Blása. Framleiðandi. Framleiðandi. Punt. Punt. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Prófessor. Prófessor. Vísindaleg. Vísindaleg.
Klukka. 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 Röð. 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 Járn. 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 Prinskessa. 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 Saltur. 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 Dauður. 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 Heill. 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 Hvolpur. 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 Baka. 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 Lengur. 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 Klukka. Klukka. Röð. Röð. Járn. Járn. Prinskessa. Prinskessa. Saltur. Saltur. Dauður. Dauður. Heill. Heill. Hvolpur. Hvolpur. Baka. Baka. Lengur. Lengur. Uppáhalds. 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 Rétt. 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 Myndavél. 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 Neta. Neta. Neta.
Neta. Blóð. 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 Hellir. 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 Klukkustund. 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 Aðstoð. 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 Keppninni. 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 Hanski. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Rétt. Rétt. Myndavél. Myndavél. Neta. Neta. Blóð. Blóð. Hellir. Hellir. Klukkustund. Klukkustund. Aðstoð. Aðstoð. Keppninni. Keppninni. Hanski. Hanski. Samvinnu. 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 Innbyggður. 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 Sturtu. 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 Vanrækslu. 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 Sulta. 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 Dýragarðinum. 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 Til. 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 Blautur. Blautur.
Blöytur. Blöytur. Ljómandi. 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 Bifreið. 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 Samvinnu. Samvinnu. Innbyggður. Innbyggður. Sturtu. Sturtu. Vanrækslu. Vanrækslu. Sulta. Sulta. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Til. Til. Blöytur. Blöytur. Ljómandi. Ljómandi. Bifreið. Bifreið. Hönnun. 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 Bundin. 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 Froskur. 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 Stimpirl. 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 Frammistaða. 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 Stökk. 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 Teikna. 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 Körfubolti. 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 Undirrita. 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 Passavanti. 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 Hönnun. Hönnun. Bundin. Bundin. Froskur.
Froskur. Stimpirl. Stimpirl. Framistaða. Framistaða. Stökk. Stökk. Teikna. Teikna. Körfubolti. Körfubolti. Undirrita. Undirrita. Passavandi. Passavandi. Könnu. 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 Emerald. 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 Skinsamlegt. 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 Athygli. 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 Dögun. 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 Sveifla. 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 Verkefni. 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 Krakki. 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 Íbúa. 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 Lífið. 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 Könnu. Könnu. Emerald. Emerald. Skinsamlegt. Skinsamlegt. Athygli. Athygli. Dögun. Dögun. Sveifla. Sveifla. Verkefni. Verkefni. Krakki. Krakki. Íbúa. Íbúa. Lífið. Lífið.
Sjúkdómur. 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 Háskóli. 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 Hált. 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 Efst. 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 Af. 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 Hringja. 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 Sönnun. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Armur. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar. Háskóli. Háskóli. Hált. Hált. Efst. Efst. Af. Af. Hringja. Hringja. Sönnun. Sönnun. Koma á fót. Koma á fót. Armur. Armur. Einn. Einn. Skáp. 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 Kvittun. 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 Viðauka. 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 Tilgangur. Tilgangur. Tilgangur.
Tilgangur. Hrísgrjón. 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 Erfiðleikar. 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 Hjónaband. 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 Það. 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 Dúf. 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 Gæði. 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 Skáp. Skáp. Kvittun. Kvittun. Viðauka. Viðauka. Tilgangur. Tilgangur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Hjónaband. Hjónaband. Það. Það. Dúf. Dúf. Gæði. Gæði. Rólegur. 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 Engin. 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 Útlínur. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Verkfræði. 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 Fyrirfram. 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 Tóbak. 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 Vináttu. Vináttu.
Vináttu. Vináttu. Greiði. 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 Misnotkun. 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 Rólegur. Rólegur. Engin. Engin. Útlínur. Útlínur. Benda á. Benda á. Verkfræði. Verkfræði. Fyrirfram. Fyrirfram. Tóbak. Tóbak. Vináttu. Vináttu. Greiði. Greiði. Misnotkun. Misnotkun. Jarða. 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 Sendingu. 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 Og. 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 Máltíð. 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 Alvöru. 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 Veitingastaður. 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 Sitja. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Erðafræðilega. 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 Jarða. Jarða. Sendingu. Sendingu. Og.
Og. Máltíð. Máltíð. Alvöru. Alvöru. Veitingastaður. Veitingastaður. Sitja. Sitja. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Við hliðin á. Við hliðin á. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Flak. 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 Fluga. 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 Fólk. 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 Hirðir. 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 Fyndið. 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 Alveg. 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 Upp. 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 Varlega. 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 Hár. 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 Kafbátur. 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 Flak. Flak. Fluga. Fluga. Fólk. Fólk. Hirðir. Hirðir. Fyndið. Fyndið. Alveg. Alveg. Upp. Upp. Varlega. Varlega. Hár. Hár. Kafbátur. Kafbátur.
Hraður. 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 Útskrifast. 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 Gler. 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 Vaskur. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Vitlaus. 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 Fylgja. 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 Villa. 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 Skartgripir. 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 Von. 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 Hraður. Hraður. Útskrifast. Útskrifast. Gler. Gler. Vaskur. Vaskur. Ruggla saman. Ruggla saman. Vitlaus. Vitlaus. Fylgja. Fylgja. Villa. Villa. Skartgripir. Skartgripir. Von. Von. Þjást. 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 Skelvilegt. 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 Höll. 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 Bissu. Bissu. Bissu.
Pissu. Útsending. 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 Við. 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 Tegund. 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 Villtur. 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 Fallhlíf. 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 Ömurlegt. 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 Þjást. Þjást. Skelfilegt. Skelfilegt. Byssu. Byssu. Útsending. Útsending. Við. Við. Tegund. Tegund. Villtur. Villtur. Fallhlíf. Fallhlíf. Ömurlegt. Ömurlegt. Skólastjóri. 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 Hugsa. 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 Ríða. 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 Hjálm. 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 Eiginmaður. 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 Vefja. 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 Stuðningur. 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 Dýrmætur. Dýrmætur.
Dýrmætur. Dýrmætur. Náttúrulegt. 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 Vel. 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 Skólastjóri. Skólastjóri. Hugsa. Hugsa. Ríða. Ríða. Hjálm. Hjálm. Eiginmaður. Eiginmaður. Vefja. Vefja. Stuðningur. Stuðningur. Dýrmætur. Dýrmætur. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Vel. Vel. Þorp. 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 Lítið. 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 Veðurfar. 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 Skafa. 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 Þróun. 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 Óþolin. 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 Skáld. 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 Sorp. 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 Tengingi. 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 Undrandi. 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 Þorp. Þorp. Lítið. Lítið. Veðurfar.
Veðurfar. Skafa. Skafa. Þróun. Þróun. Óþólinn. Óþólinn. Skáld. Skáld. Sorp. Sorp. Tengingi. Tengingi. Undrandi. Undrandi. Grím. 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 Fangelsi. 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 Andaðu. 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 Tæki. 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 Lítra. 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 Hringur. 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 Kostningar. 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 Sap. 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 Heimurinn. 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 Hætt. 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 Grím. Grím. Fangelsi. Fangelsi. Andaðu. Andaðu. Tæki. Tæki. Lítra. Lítra. Hringur. Hringur. Kostningar. Kostningar. Sapp. Sapp. Heimurinn. Heimurinn. Hætt. Hætt.
Skipa. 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 Súrefni. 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 Ímyndunarafl. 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 Reikistjarna. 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 Djúft. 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 Herferð. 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 Hjól. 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 Hætta. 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 Klefi. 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 Svar. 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 Skipa. Skipa. Súrefni. Súrefni. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Reikistjarna. Reikistjarna. Djúft. Djúft. Herferð. Herferð. Hjól. Hjól. Hætta. Hætta. Klefi. Klefi. Svar. Svar. Vinnustofa. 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 Nákvæmlega. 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 Smetla. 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 Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag.
Fyrirkomulag. Deyð. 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 Setja. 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 Staða. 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 Gera. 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 Breyting. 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 Kylfu. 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 Vinnustofa. Vinnustofa. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Smella. Smella. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Deyð. Deyð. Setja. Setja. Staða. Staða. Gera. Gera. Breyting. Breyting. Kylfu. Kylfu. Skilurði. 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 Andvarpa. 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 Sigla. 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 Sammála. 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 Bjarga. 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 Vegfarandi. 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 Skína. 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 Sameina. Sameina.
Samina. Samina. Kvarta. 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 Rust. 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 Skilurði. Skilurði. Andvarpa. Andvarpa. Sigla. Sigla. Sammála. Sammála. Bjarga. Bjarga. Vegfarandi. Vegfarandi. Skína. Skína. Samina. Samina. Kvarta. Kvarta. Rust. Rust. Nöyt. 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 Verja. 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 Miskilja. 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 Handrit. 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 Eftirfylgni. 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 Tilraun. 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 Skýjakljúfur. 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 Rulla. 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 Mengun. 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 Nöyt. Nöyt. Bí. Bí. Verja.
Verja. Miskilja. Miskilja. Handrit. Handrit. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Tilraun. Tilraun. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Rúlla. Rúlla. Mengun. Mengun. Ævintýri. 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 Hvað? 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 Leiðtogi. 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 Hækka. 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 Sjómaður. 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 Gróft. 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 Neðanjörðarlest. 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 Fyrirvara. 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 Ætla. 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 Ævintýri. Ævintýri. Hvað? Hvað? Leiðtogi. Leiðtogi. Hækka. Hækka. Sjómaður. Sjómaður. Gróft. Gróft. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Fyrirvara. Fyrirvara. Dýr. Dýr. Ætla. Ætla.
Blada. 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 Mynstur. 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 Fylla. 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 Könguló. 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 Hella. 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 Læsa. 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 Heiðarleiki. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Bónus. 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 Fljóta. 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 Blaða. Blaða. Mynstur. Mynstur. Fylla. Fylla. Könguló. Könguló. Hella. Hella. Læsa. Læsa. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Minna á. Minna á. Bónus. Bónus. Fljóta. Fljóta. Öldungur. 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 Sjávar. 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 Upphrópunar. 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 Kanna. Kanna. Kanna.
Kanna. Læknir. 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 Skarpur. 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 Ljón. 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 Pilla. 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 Umhverfi. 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 Varið. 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 Öldungur. Öldungur. Sjávar. Sjávar. Upphrópunar. Upphrópunar. Kanna. Kanna. Læknir. Læknir. Skarpur. Skarpur. Ljón. Ljón. Pilla. Pilla. Umhverfi. Umhverfi. Varið. Varið. Nutta. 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 Trúverðug. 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 Vopn. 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 Dós. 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 Quién, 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 vöxtur, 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 vöxtur. Skór. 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 Sauðfé. Sauðfé.
Sauðfé. Sauðfé. Gelta. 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 Lykt. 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 Nutta. Nutta. Trúverðug. Trúverðug. Vatn. Vatn. Dós. Dós. Kyn. Kyn. Vöxtur. Vöxtur. Skór. Skór. Sauðfé. Sauðfé. Gelta. Gelta. Lykt. Lykt. Kenna. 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 Skilaboð. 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 Fótur. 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 Gras. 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 Skiptum. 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 Undra. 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 Tákna. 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 Dauða. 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 Austur. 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 Standa. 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 Kenna. Kenna. Skilaboð. Skilaboð. Fótur.
Fótur. Gras. Gras. Skipta um. Skipta um. Undra. Undra. Tákna. Tákna. Dauða. Dauða. Austur. Austur. Standa. Standa. Deila. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Verð. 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 Þú. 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 Eiturlif. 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 Olósk. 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 Stolt. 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 Skell. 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 Sprengja. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Deila. Deila. Einbeita sér. Einbeita sér. Verð. Verð. Þú. Þú. Eiturlif. Eiturlif. Olósk. Olósk. Stolt. Stolt. Skell. Skell. Sprengja. Sprengja. Annað hvort. Annað hvort.
Snúa. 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 Borð. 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 Endurvinna. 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 Alþingi. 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 Frá. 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 Hæpni. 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 Meðlimur. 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 Aðlandi. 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 Hljónemi. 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 Setning. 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 Snúa. Snúa. Borð. Borð. Endurvinna. Endurvinna. Alþingi. Alþingi. Frá. Frá. Hæpni. Hæpni. Meðlimur. Meðlimur. Aðlandi. Aðlandi. Hljónemi. Hljónemi. Setning. Setning. Svo. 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 Fæðing. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Ár. Ár. Ár.
Ár. Hefðbundin. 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 Sýnisort. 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 Meiðsli. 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 Mannfjöldi. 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 Samband. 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 Framtíð. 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 Svo. Svo. Fæðing. Fæðing. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Ár. Ár. Hefðbundin. Hefðbundin. Sýnisort. Sýnisort. Meiðsli. Meiðsli. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Samband. Samband. Framtíð. Framtíð. Hljóður. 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 Nú. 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 Ski. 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 Menga. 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 Þumalfingur. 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 Ræða. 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 Þörf. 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 Etja. Etja.
Etja. Etja. Félagsleg. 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 Gildi. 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 Hljóður. Hljóður. Nú. Nú. Ský. Ský. Menga. Menga. Þumalfingur. Þumalfingur. Ræða. Ræða. Þörf. Þörf. Etja. Etja. Félagsleg. Félagsleg. Gildi. Gildi. Eyja. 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 Þyrla. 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 Á. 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 Skipta. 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 Arkitekt. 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 Forvitin. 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 Krabbi. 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 Ríkisborgari. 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 Pakki. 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 Ráðgáta. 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 Eyja. Eyja. Þyrla. Þyrla. Á.
Á. Skipta. Skipta. Arkitekt. Arkitekt. Forvitin. Forvitin. Krabbi. Krabbi. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Pakki. Pakki. Ráðgáta. Ráðgáta. Stofnunarinnar. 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 Úlfur. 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 Öskra. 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 Hvorki. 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 Viðskipti. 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 Afrita. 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 Skóla. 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 Drög. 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 Bók. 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 Þjóta. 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 Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Úlfur. Úlfur. Öskra. Öskra. Hvorki. Hvorki. Viðskipti. Viðskipti. Afrita. Afrita. Skóla. Skóla. Drög. Drög. Bók. Bók. Þjóta. Þjóta.
Spelen. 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 Fiat. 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 Árangur. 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 Nauðsynlegt. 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 Svara. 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 Skjár. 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 Vellinum. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Veikur. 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 Húð. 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 Bilen. Bilen. Fiat. Fiat. Árangur. Árangur. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Svara. Svara. Skjár. Skjár. Vellinum. Vellinum. Aftur á bak. Aftur á bak. Veikur. Veikur. Húð. Húð. Loka. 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 Hlutverki. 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 Hveiti. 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 Samþykkja. Samþykkja. Samþykkja.
Samþykja. Ósammála. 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 Kafli. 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 Opinber. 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 Neðst. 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 Vettvangur. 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 Ástand. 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 Loka. Loka. Hlutverki. Hlutverki. Hveiti. Hveiti. Samþykja. Samþykja. Ósammála. Ósammála. Kafli. Kafli. Opinber. Opinber. Neðst. Neðst. Vettvangur. Vettvangur. Ástand. Ástand. Öruglega. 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 Allt. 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 Kallaður. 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 Snúningur. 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 Apa. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Aðskilja. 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 Meðvitað. Meðvitað.
Meðvitað. Meðvitað. Saman. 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 Efni. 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 Örugglega. Örugglega. Allt. Allt. Kallaður. Kallaður. Snúningur. Snúningur. Apa. Apa. Vísa til. Vísa til. Aðskilja. Aðskilja. Meðvitað. Meðvitað. Saman. Saman. Efni. Efni. Verkfræðingur. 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 Bjóða. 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 Meir. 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 Saga. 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 Ól. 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 Sjá. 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 Skoðun. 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 Snara. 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 Einkennandi. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Bjóða. Bjóða. Maur.
Möir. Saga. Saga. Ól. Ól. Sjá. Sjá. Skoðun. Skoðun. Snara. Snara. Einkennandi. Einkennandi. Í alvöru. Í alvöru. Viðskiptavinur. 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 Öðruvísi. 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 Láta. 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 Lúa. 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 Sársauki. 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 Umrita. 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 Hlusta. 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 Hvort. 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 Áhugamál. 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 Yfirborð. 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 Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Öðruvísi. Öðruvísi. Láta. Láta. Lúa. Lúa. Sársauki. Sársauki. Umrita. Umrita. Hlusta. Hlusta. Hvort. Hvort. Áhugamál. Áhugamál. Yfirborð. Yfirborð.